Teame, et ükskõik mis tahuka pinnalaotus on tasapinnaline kujund, mis on koostatud selle tahuka tahkude originaalvormidest, mis on tahkude omavahelist paigutust. Püramiidi pinnalaotuse saadakse tema külgete ja põhja originaalkujutistest või pinnalaotus on tasandiline kujundus, mis saadakse keha piirava pinna lahti lõigamisel ja tasandamisel asetamisel. Püramiidi külgtahud on kõik kolmnurgad ja põhjaksen, nurk korrapärase püramiidi külgtahud on kõik võrdsed kolmnurgad ning põhjaks korrapärane. Joonisel on nelinurgne püramiid, leia püramiidi täispindala ja ruumala, vastus ümarda täisarvuni, joonisel saame, n võrdub 4, a võrdub 4 cm, r võrdub 3 cm, h võrdub 10 cm, kasutame valemid, sp võrdub n a r 2. SP võrdub 4432 võrdub 24, CM2 täisnurkse kolmnurga moodustavad R, H ja M, kus M on püramiidi apoteem ja täisnurkse kolmnurga hüpotnuus kasutades Pythagoreise teoreemi saame. M võrdub ruutjuur 10,2 plus 3,2 võrdub ruutjuur 109 võrdub ligikaudu 10,4, CM kasutame valemid SK võrdub NAM2 saame SK võrdub 4,4,10,4,2 võrdub ligikaudu 83,2, CM2 ST võrdub SK plus SP võrdub 24,83,2 plus 1,83,2, 24 võrdub 107 CM2 ruumala arvutame kasutades valemid. V võrdub 1,3 SP, H võrdub ligikaudu 80 CM3 vastus, püramiidi pindala on ligikaudu 107 CM2 ja ruumala 80 CM3.